you just skip the book of Genesis esilandelayo usakwenza umjobo kuba sonke siqale kwincwadi yeGenesis. Government kaThixo namandla udandalaziswa kwincwadi yeGenesis kuphendula umbuzo okuthi kuvelaphi kuphendula kwincwadi yeGenesis chapter 1 izawuthi iBhayibhile yami ekuqalekeni uYehova. In other words, before the beginning my God was there. Before the time was, my God was there. Before the presence was, my God was there. Wayesekho uThixo kakade elawula inguya chotshentsha. Ikholelwa kanti sithi kuwe incwadi yeGenesis iyasichazela phandle okubukho bakhe akanyengezwanga ubukho, but nguye odale ubukho. Ukho wayekho uzawubakho sozangabikho. Wena obakho ubukho uchaza okokuba njengobukho nje ubukhe wangabikho yaye uzawuphinda ungabikho kangakwenko uzawuphinda ungabikho. Nemali ezi zakho zimane utsalwa zimane utshona kwi-insurance kuba uyawukona umcimbi lo okokuba abakho ubukho uchaza okokuba uzawuphinda ungabikho. Hallelujah. Incwadi yeGenesis iphethe ukuqala kwexesha. Iveki idalwa phabashumayeli, iveki zange ilahleke. Yaweva amadoda namankazana kayefuna ukwenza ubumenemene ezibhalweni athi akho uqinisekileyo uba iveki iqala nini iphela nini. Afuna ukwenza ubumenemene, and yet the week was never lost. Sisalandela la 7 days sasilandela. Zange ilahleke. Ungasidlala indoloti zakho wathi awuzibuki. Sikhuphisana neveki kwincwadi yeGenesis. Ikholelwa kanti sithi kuwe even kule ncwadi yeGenesis apho uThixo amise khona usuku lokumnqula olwakhe usuku, hayi olwethu, hayi olwamasabatha, hayi olwamathile, but wamisa olwakhe uThixo, walumisa yedwa. uAdam zange abe na contribution. Awugqiba uThixo kwakule ncwadi yeGenesis wadala intlanga. uThixo wadala umtshato kwakule ncwadi yeGenesis. Khaya phaya intwana zange ibekho, inkwenkwe zange ibekho. uThixo wadala indoda. Kana wapha kwincwadi yeGenesis itsheri zange ibekho. Ningandibuza uba ivela phina, but zange ibekho. uThixo wadala inkosikazi from his own hands. Wayibumba uThixo kangangoba ukuba amalady angalibona ilady elalidalwe nguThixo elalilihle lilubhelu limanzandonga, into eyinezandundu ezibomvu, ithi yancumo uAdam abe nesiyezi. Hey baba. Ay, sikulela. Ay, sikulela. Ukule ncwadi yeGenesis lapho isono sagqopho sakhona. Le ncwadi yeGenesis ekuchazelayo okokuba uThixo sanga kudala ukufa, but God created life. All right. And God offered life to humankind. uThixo banika ubomi, akugqiba uThixo wabatyalela umthi wobomi, akugqiba umthi osesazulwini okwazi okulungileyo nokubi, wanqanda wathi mawungatyiwa kuba mhla uthe watya uyakufa, kuba kafuna uThixo sife. Yiyo loo nto sekubhuthiwe
avela uyashanga umkabankaba athi ndimuvuko ndimubo iminyakisi bakwencwadi yeGenesis phambi basiqubisane nezidwengu isidwengu sokuqala yaba ngumuntu ongumama ephuthaphutha uJoseph emveni koko zange siphinde sonwabe zisidwengu wabaleka uJoseph yashiyeka nemazi inkonye ingubo bakhawula uJoseph ngenobomi bakhe. It's for the first time sisiva ngobudwengu kwelizwe emveni koko zange siphinde sonwabe noba ngonganganga ebonakala ungaka welizwe sikulo ndikholelwe kanti sithi kuwe ukhanya uThixo kwiGenesis chapter 3 verse 15 uthi ndiyakumisa ubutshaba phakathi kwakho nomfazi naphakathi kwembewu yakho nembewu yakhe yona yakukutyumza intloko wena uyityumza isithende. In other words, wathi umuntu awukona izulu lagaga lahlala kwicebo lokusindisa umuntu. The plan of redemption, the whole Bible is the drama of salvation. Sibukela uThixo ejothe entla ehlangula usapho lwakhe. Each and every book in the Bible njengoba incwadi zeBhayibhile ziyi-66 nje. Uqala uGenesis, uLevitikus, uNumeri, uDeuteronomy, uYoshua, abaGwebulu, ke uqala kaSamuel wesibini, kaSamuel yokuqala kumkani esibini kumkani, uEzra, uNehemiya, uEsther, uYobhi, uDumise, uMizekeli, uShintshumayeli, ingoma yazo ingoma, uIsaya, uYeremiya, izilonzi kaYeremiya, uEzekiel, uDaniel, uHoseya, uYoweli, uAmosi, uObhadiya, uYona, uMika, uNahomu, uHabhakuki, uZefaniya, uHagayi, uZekariya, uMalaki. Thixo wami uphethe icebo losindiso. Yini ade la madoda afole uyokhongozelwa yincwadi yeTestamente entsha phakathi kweTestamente endala neTestamente entsha liphepha linye esibhayibhileni senu liphethe i-period of 400 years. Emveni koko kwavela iTestamente entsha eqala kwincwadi kaMateyu iyokukhathisa ngencwadi ezithile. Ezi ncwadi zoyi-66 zidandalazisa icebo losindiso. Yintona nabantu ungasindiswa Ashumayeli masingathi sakomiwa zivesi sibethe abashuma amanqila kunye namahule namasela namaphara masisi program kaThixo kubo ekwezandawo bakuzo nje balahlekwa yi-address. Ikhona into abaxelelayo okokuba bamelanga uhlala kule ndawo bahleli kuyo ngelishwa abanye balahlekele etywaleni banikene i-GPS yasezulwini yona i-GPS yasezulwini isisibane senyawo zami ilizwi lakho likukukhanya emendweni wami. Kholelwa xa nditshoyo, kholelwa xa ndisithi kuwe sukhala xa umntana wakho umkhulisa ngekhabhana kunye namarhewu abuye nuke-Hansa pills na sukulwa naye but later kuba okokoke bekhuliswa ngoba uyazelwa kakusike kwamnyama ngoku akayazi mna akawuhluli phakathi kwamanzi ne-Hansa pills na. Later set the lamp alight. Later kuzawuthi qwenge. Hayi yisisibane senyawo zami ilizwi nditsho ndizawutshona kule vesi isisibane senyawo zami ilizwi yakho. Omama yekani wathuka amadoda awuthi swingcithipithi lwingamantkazana yazini okokuba uqheliswe nguwo okokuba umfazi ilizwi lakhe lincinci khakusike kwamnyama ngoba kohlolo